Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alif Fatih Istianto dari kelas 11 F1. Saya akan membawakan pasambahan Manyerak Bareh. Sairing balam jo barabah, balam baru baram lalu barabah mani. Sairing salam jo sambah, salam lalu sambah kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pambuka kato. Bismillah pambuka kaji. Salam takzim dari ambo karano ambo tagak badiri. Jo salam sambah dianjuang kabakeh ninyek jo mama sarato silang nan bapangka. Lah dituri labah nan panjang, labah panjang liku baliku, labuh singkek pinteh maminteh lah tibo kami disiko. Talantak puntiang di ulu di baliak telong nan batali, asa mulo karo daulu tigo limbago nan tajadi nan patamo. Sambah menyambah nan kaduo, siriah jo pinang nan katigo, baso jo basi, sambah menyambah dalam adek tali batali undang-undang tapakai. Di baso bayak budi bayak talempong kato mulik manih gulo di bibia dalam cupak nan piawai banamo adek sopan santun. Adek limbago ateh dunia tumbuh soropo iko, kini barih ado karang lah sudah utang di kito menjalani. Rami pasanyo buki tinggi, arisinayan di padang panjang alah hurobi sanangnya hati. Mali anak daro jo marapule alah datang. Cubadak tengah alaman di juluk jo ampu kaki, jatuh sebuah kapamatang usah lamo tagak di alaman itu coba pabasuh kaki nayak ke ateh rumah gadang. Lah babega alang samo tinggilah bamain siko samo randah tahampa lapiak pangirangan lolah sanang ati kami nanti alah datang duduklah di ateh palaminan. Hari Sabtu balai duku, hari Kamih ka batu sangka, sambah kasitulah daulu dari kami silang nan bapangka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.